Easter aten ladaw hta e, anhte Yesu a hkye hkrang la ai mungga hpe na lu na ga ai. Dai shaloi, wudang ngu ai ga si hpe anhte na lu na re. Sara kaba Doctor Ola Hanson gaw anhte chyum mungga hpe e ga gale ya ai shaloi, jen sat hpun shadaw shing n rai yang, laga ga si ni hpe shi grai mai lang ai, lata lang ai, rai timung, wudang ngu ai ga si hpe shi lata lang ai gaw, grai lachyum sung ai. Dai re ai majaw, ndai wudang ngu ai ga si hte seng nna, loi mi tsun dan mayu ai law. Wudang ngu ai gaw sai hkaw let, hkungga nawng ai shara hpe tsun ai rai nga ai. Ndai wudang ngu ai concept chye na hkrawn hkrang ai lam gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw e, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai mungga garai n du shi ai kaw na nga taw chyalu rai nga sai. Wudang ngu ai gaw, nat jaw ai kaw nna, nat jaw prat kaw nna nga taw ai ga si rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni Hkristan tai wa ai aten hta gaw, ndai wudang ngu ai ga gaw lachyum grai rawng wa sai, lachyum grai sung ai ga tai wa ai hku re. Jinghpaw ga hta, nga hpe shadang ai shara, nga dang kaw nna wudang tai wa ai lam hpe mu chye lu ai hku re. Anhte Jinghpaw ni nga ngu ai hpe shaga ai shaloi, wu ngu lang chye ai. Nga la, nga yi, nga hpraw ngu tsun na malai, wu la, wu yi, wu hpraw ngu tsun chye ga ai. Dai majaw, wudang ngu tsun ai shaloi, nga dang, nga hpe shadang ai ngu tsun mayu ai re. Nga madu ni nga hpe sat sha mayu ai shaloi, nga ni lai ai shara kaw nhpan kum da ai. Dai nhpan kaw sat sha na nga ni hpe gawt bang bang re ai hku rai nga ai. Dai shara kaw dun la yak ai byu shoi la nna dun la yak ai nga ni hpe sat ma ai. Nga wu la kaba ni lak wa ai shaloi, nhpan ni daw mat, waw mat chye ai. Dai majaw, shi hpe gyit na shara kaw shadaw kaba lahkawng jun da chye ai hku rai nga ai. Dai shadaw kaba lahkawng a lapran kaw nga gyit na hte, nga hpe dun da na shadaw naw jun da da rai chye ai hku rai nga ai. Dai shadaw lahkawng a mying hpe mung, nga hpe shadang ai shara re ai majaw, nga dang ngu tsun ai, nga dang ngu ai kaw nna, nga dang, wudang ngu ai de gale wa hku rai nga ai, dai hku byin wa hku rai nga ai. Moi anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni, ji nat hpe jaw jau ai shaloi, hkungga nawng ai shaloi, dum sa sa ai shaloi, nga hte rau wudang shadaw mung, hkungga hta lawm ai hku dum sa ma ai. Nga wunni, n zai ai, ni ai nga rai yang, shi hpe nat jaw ai shaloi, nta ndaw kaw wudang shadaw hpe jun nna, dai nga wunni n zai ai nga hpe dun nhtawm, dai kaw sai jahkaw ai. Nat jaw makam hta sai gaw hkrung ai yawng a asak ntsin re ngu kam ai hku rai nga ai. Sai hkring ai hte masha asak hkrung na lam mung hkring mat sai hku rai nga ai. Dai hpe anhte nat jaw prat hta e anhte kam wa ai. Shing rai, nta madu wa, shing n rai, nta masha langai ngai machyi nna, hpa n lu n sha rai mat wa yang, dai hku rai byin ai shaloi e, sai hkyet mat nna, si mat wa ai, ngu ai hpe kam ai hku rai nga ai. Dai majaw, machyi ai nta madu wa a sai hpe malai bang ya ai hku nna i, nga gaw sai hkaw ra ai hku re. Sai hkaw mat ai hte nga si mat ai. Machyi ai masha a malai hkam ja wa na matu, sai hkaw nna si hkam ya ai lam rai nga ai. Ndai hkungga hpe wudang hta dun da nna sat ai. Dai majaw, wudang hte hkungga nga gaw maren sha re. Dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Hkristan ni, wudang hpe mu dat ai shaloi, anhte a malai hkungga tai ya ai Yesu hpe kalang ta shingran pra pra anhte mu lu ai hku rai nga ai. Dai re ai majaw, anhte a sasana sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, shi mungga hpe gale ai shaloi, Yesu hpe jen sat ai shadaw ngu na malai, wudang ngu ai ga hpe shi grai manu ai hku lang ai hku rai nga ai. Anhte shinggyim masha ni gaw, yubak mara a majaw, anhte asak sai hkyet mat nna, htani htana anhte si mat wa hkyen ai rai nga ai. Rai timung, wudang ntsa e Yesu hkaw kau ya ai sai hte e anhte asak bai matut nna, matut ai sha pyi n re, dai gaw, htani htana asak hpe bai anhte lu la shangun ai rai nga ai. Yesu a asai gaw asak hkrung ai asai nan rai nga ai. Wudang hta Yesu hkaw kau ya ai sai hte kashin yang, hkyen zawn hpraw wa ai, san seng chyoi pra wa ai, hkrung ai asak rawng wa ai, htani htana asak lu ai, dai hpe Yesu kaw na hkrung ai nsoi nsa n lu ai wa, wenyi n rawng ai wa, n chye na ai, chye na na grai yak ai. Hpa majaw nga yang, sai hte kashin yang, hkyen zawn hpraw ai nga lam, kaja nan gaw tatut kaw n nga ai, grau pyi numsha mat wa na hku rai nga, anhte myit yu ga. Dai majaw moi na anhte a ji wa ni gaw, sai hte asak gara hku seng ai hpe asan sha shanhte chye na ai. Dai ni na tsi du ni, sarawun ni, chye na ai zawn sha, sai ahkyak ai lam hpe shanhte atsawm sha chye na hkrawn hkrang ai hku rai ma ai. Moi Yesu Hkristu yubak lu ai anhte shinggyim masha ni a matu si hkam ai wudang gaw, nga dang, nga dang n re ai sha, yubak ari kaba lu ai ni hpe jen sat ai hpun pyen shadaw re. Dai hpun pyen shadaw gaw, sai hkyet mat nna si wa hkyen ai wa a asak matut na matu, sai hkaw hkungga nga sat ai shara mung n rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hta masha hpe jen sat ai shadaw n nga ai. Asai hkaw ya ai wudang sha nga ai. Lachyum namnak grai rawng ai, Chyum mungga masa hte hkrak re ai jaw jau lai, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw nga taw chyalu rai taw nga ai. Dai re ai majaw, sara kaba Ola Hanson gaw Yesu hpe jen sat ai hpun pyen shadaw ngu tsun na malai, dai hku n tsun ai sha, shi wudang ngu nna e jai lang ai, dai hku gale da ai hku rai nga ai. Dai re ai majaw, Yesu Hkristu anhte shinggyim masha ni a matu hkungga tai let, wudang ntsa kaw e sai hkaw si hkam ya ai nga ai Hkristu a hkye hkrang la ai mungga hpe chye na hkrawn hkrang na matu, Karai Kasang gaw anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe jau jau kaw nna shajin da ya chyalu rai nga ai. Sasana sara kaba ni hkye hkrang la ai mungga hpe e la sa wa nna tsun dan ai shaloi gaw, anhte a ji woi ji wa ni chye na na aloi sha re, grai kam na matu, hkrawn hkrang na matu, loi mat wa ai hku rai nga ai. Karai Kasang a mungga hta e, Roma laika daw kaba 6 daw kaji 23 hta hpa nga i nga yang, kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte a Madu Hkristu Yesu hta e htani htana asak rai nga ai. Wudang hta Yesu hkaw kau ya ai sai a majaw, nang ngai anhte yawng htani htana asak dai ni lu nga saga ai law.